Цӕгат Ирыстоны аивӕдты лицеймӕ ӕвзарынц скъоладзауты. Акци цӕуы проект «Одаренные дети» фӕлгӕты. Курдиатджын сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр та у ахӕм сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын ӕмӕ сӕ хъомысдзинад афойнадыл сбӕрӕг кӕнын. Хореографтӕ, зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ нывгӕнджытӕ абалц кӕнынц республикӕйы скъолатӕм, уым ныхас фӕкӕнынц скъоладзаутимӕ. Зӕгъӕм, нывгӕнджытимӕ бакусынц сӕ хъуыдыкӕнынадыл ӕмӕ сныв кӕнынц, фидӕны горӕт куыд уынынц, уый. Музыкант байхъусы, цавӕр хъӕлӕсӕй зары саби, хореограф та фӕхуыздӕр кӕны сӕ уӕнгты айст. Тынг бацин кодтон, ахӕм ахуыргӕнджытӕ кӕй ӕрбацыдис, ӕмӕ мӕм кӕй байхъуыстой. Зӕрдӕ тынг дарын, кӕй мӕ равзардзысты лицейы ахуыр кӕнынмӕ. Сӕ бон у азарын дӕр, акафын дӕр. Мӕнӕ нывтӕ дӕр кӕнынц. Фӕлӕ мах хъуамӕ равзарӕм сӕ цард уыцы аивадимӕ чи сбӕтта, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ нӕ ирон аивад бӕрзӕндтӕм чи схизын кӕна, ахӕм сывӕллӕттӕ агурӕм. Ӕмӕ нын мӕмӕ гӕсгӕ нӕ къухы ӕфты иуӕй-иутӕ тынг курдиатджын разынынц сывӕллӕттӕй. Ӕмӕ уыдон уыдоны равзарӕм, нӕ? Ӕмӕ ахуыр кӕнын райдайынц аивӕдты лицейы. Уый фӕстӕ сын мӕмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд скъола уыдзӕн. Арӕзт ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы. Ныр та лицейы архайынц ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы.